Ача сачӗсем туни ҫеҫ мар, электронлӑ майпа ҫырӑнма май туса пани те черете хӑвӑртрах ҫитерме пулӑшать. Йӑлтах куҫ умӗнче пулнӑран тата электрон тытӑма улӑштарма ҫукран никам та черете пӑсма пултараймасть. Кӑҫал ача сачӗсем чылай хӑпартнӑран садиксенче хушма ушкӑнсем уҫнӑран черет хӑвӑрт куҫни куҫкӗрет. 2014 ҫулта республикӑра 5700 ача садике ҫӳреме тытӑнчӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫалтан ача садне килтен тухмасӑр ҫырӑнма тата умра миҫе ҫын тӑнине пӗлме пулать. Ҫак тытӑм черетсӗр ачисене вырнаҫтарас текенсемшӗн те ҫул хупать. Вырӑнсем пушанни, ачасен миҫе ҫула ҫитнине усӑ курса вырӑнсене пайлани пӗтӗмпех электронлӑ майпа пулса пырать. Хальччен методистсем алӑпа ҫырса, шутласа вырӑнӗсене пайласа памаҫҫӗ, ҫак пӗтӗмпех программа хӑй туса пырать. Шупашкарта пурӑнакан Людмила Зайцева ывӑлӗ Рома 3 ҫул тултарсан электронлӑ майпа заявлени ҫырнӑ. Ачан садике каймалли вӑхӑт ҫитнӗрен вӗсене нумай кӗттермен. Ҫав уйӑхрах вырӑн тупса панӑ. Халӗ Рома 112-мӗш садикри кӗҫӗн ушкӑна ҫӳрет. Ромӑна садикре пире килӗшет. Вӑл яланах каласа парать, мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем, ӑҫта выляҫҫӗ, ӑҫта ҫӳреҫҫӗ. Воспитательсене те вӑл кашни час илсех тӑрать. Канмалли кунсенче те вӑл яланах садик ҫинчен ыйтсах тӑрать. Пире питӗ килӗшет, эпир питӗ савӑнса садике ҫӳретпӗр. Республикӑра пӗтӗмӗшле илсен ҫулталӑк ҫурӑран аслӑрах ачасен 80 проценчӗ садике ҫӳрет. Улатӑр, Йӗпреҫ, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче, Шупашкарпа Канаш хулисенчи 3 ҫултан аслӑрах шӑпӑрлансене садикре вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.